Syalom ras mejuah-juah man banta Moria i ja pe kita ringan. Genduari malem ateta, meriah ukurta, sebab ibereken Dibata denga ka kesempaten man banta jumpa i bas paksa enda guna erlajar kerna bahan PA Morianta guna tanggal 19 April 2026 seh tanggal 24 April 2026. Sope si gargari Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu i bas jam paksa enda, Bapa, sebab igejapken kami kal tuhu pengarak-ngarakndu i bas kegeluhen kami, bage pe igejapken kami ka keleng atendu arah mereken kesempaten man kami jumpa i bas paksa enda ngorati katandu si tersurat i bas pustakandu si badia. Pengarapen kami, Bapa, Kesahndu si Badia mereken pengertin, kepentaren nandangi kami anak-anakndu, segelah katandu enda ngasup kami ngantusisa, terlebih pe arah katandu si ialoken kami wari enda, ngasup ka kami mpersaksiken katandu e nandangi sekelewet kami, terlebih i bas perdalinen PA Moria kami. E maka pasu-pasu kami anak-anakndu, Bapa, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus si jadi Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, i bas minggu enda, si jadi pengoratenta i bas bahan PA-nta, ibuat i bas Kitab Keluaren pasal 3 ayat 14 seh 17. Keluaren pasal 3 ayat 14 seh 17, bagenda Kata Dibata. Nina Dibata man Musa, "Enda me si arus ikatakenndu man bana, 'Si tergelar Aku tetap Aku, enggo nuruh Aku njumpai kam.' Kataken man bangsa Israel maka Aku, Tuhan Dibata nini-ninina, Dibata Abraham, Isak ras Jakup, enggo nuruh kam njumpai ia kerina. Enda me gelarKu seh rasa lalap. Bagenda me la banci lang Aku igelari i bas sundut ku sundut. Berkatlah kam, dilo peminpin-peminpin bangsa Israel, pulung janah turiken man bana kerina maka Aku, Tuhan Dibata nini-ninina, Dibata Abraham, Isak ras Jakup, enggo encidahken bana man bandu. Turiken man bana kerina maka Aku enggo reh ndahi ia, janah enggo ngidah kai si ibahan bangsa Mesir man bana. Enggo Kutetapken maka la banci lang Kutaruhken ia ndarat i bas kiniseranna nari i Mesir, janah Kubaba ia ku taneh bangsa Kanaan, Heti, Amori, Peris, Hewi ras Jebusi, taneh si sampur dadih ras tengguli." Seh jenda pengogenta. Tema PA-nta i bas minggu enda kari, Aku Tetap Aku. Kekelengen Tuhan, PA-nta i bas wari enda ibabai kita lebe guna nuriken pemahamenta kerna ise kin Dibata e man banta. E maka kune ibukaken kami enda i bas piga-piga ingan, termasuk i bas ngajar katekisasi, bage pe ndube i bas perkuliahen. Adi isungkun, "Ise kin Tuhan e man bandu?" ningen, mekatep jawapen si idat kita. Si pertama lebe, Tuhan e penampat. Erkiteken i bas kerina perbeben si idalanina i bas kegeluhenna, igejapkenna Tuhan e me si mereken penampat man bana. E maka lit ka si ngatakenca, Tuhan e teman, Tuhan e sahabat. Engkai? Erkiteken i bas posisi lit si la bagi ukur, ntah sangana mekutkut i bas pusuh perukuren, ceda atena, sanga ertoto ia man Dibata, iturikenna perbebenna ndai, lit igejapkenna ketenengen. E maka nina, "Tuhan itu adalah sahabat bagiku." Nah, lit ka pengorbanen Dibata e pe si igejapkenna i bas kegeluhenna. E maka si selanjutna, Tuhan e Juru Selamat. Nah, menurut kesaksian Kata Dibata pe bage. Dibata mereken AnakNa si jadi Juru Selamat man banta. Tuhan e Bapa si erkeleng ate, sebab igejapken kal tuhu-tuhu keleng ateNa i bas kita ndalani kegeluhenta. E maka si pelimaken, si terakhir, Tuhan e si engkawali kegeluhen. E makana ku ja pa pe ia berkat, ku ja pa pe ia lawes, la aru atena. Sebab kai? Igejapkenna Dibata e si ngampang-ngampangi ia i bas kerina kegeluhenna. Enda sada bagin penandai kerna Dibata. E maka i bas pengogenta enda pe ibabai kita guna nandai Dibata e terdauhen alu gelarna. Sada gelar si ipetandaken man banta i bas wari enda e me Jahwe. Saja ope si e, sigargari lebe latar belakang Kata Dibata si jadi pengogenta. Kekelengen Tuhan, keberadaan kalak Israel i Mesir enda labo terlepas i bas kai si ilakoken Jusup paksa si ndube. Saja pemerintahen i bas konteks pengogenta enda, Piraun ia la tandaina ise Jusup. Saja iidahna bangsa Israel enda enggo teremen asa kalak Mesir, e maka lit i je igejapkenna keterancamen. Enggo gawat kal kari enda, adi enggo sempat kari teremen kalak Heber enda asangken kalak Mesir. E maka i bas keterancamen enda me, melala kal penindasen-penindasen si ilakokenna nandangi bangsa Israel. Ilakokenna perbudaken. Anak-anak si umur 1 sampai 2 tahun kerina ibunuhi, segelahna ula tambah jumlah kalak Israel enda. E maka i je serko tangis bangsa Israel e tuhu-tuhu tergejap, rate mesui kal ia. E maka i bas situasi enda me, Tuhan enggo mbegiken serko tangis bangsa Israel i Mesir. E maka arah Tuhan enggo megi serko tangis enda, ijumpaina me Musa. Paksa si e sanga enda Musa sangana lompat ku Midian. E maka i je me ijumpai Tuhan ia, ituriken Tuhan me kai sura-surana, si atena maba bangsa Mesir enda ndarat i bas bangsa Israel enda ndarat i bas perbudaken Mesir nari. E maka iturikenna me kai sura-surana ndai, i je makana situhuna langa bo yakinsa kal Musa. Ntah labo kari terterima kalak Israel enda keberadaanku atena. E maka reh nina nungkun man Dibata i bas ayat si pe-13-ken, "Adi kujumpai pagi bangsa Israel e, janah ningku man bana, 'Dibata nini-ninindu nuruh aku njumpai kam,' tentu isungkunna aku, 'Ise gelarna?' Jadi kuga pagi ningku man bana kerina?" nina Musa. E maka alu bage ipetandaken Dibata me dirina nandangi Musa i bas pengogenta enda. Kai nina i jenda? Nina Dibata, "Aku tetap Aku." Ya, jadi e gelarna, e rusur si tandai alu ungkapen istilah Jahwe, ya. "Aku tetap Aku." Si tergelar Aku tetap Aku, enggo nuruh Aku njumpai kam. E makana Musa pe perlu iturikenna man kalak Israel enda, maka Dibata si nuruh ia e, e me Tuhan, Dibata nini-nini bangsa Israel. Dibata Abraham, Dibata Isak, bage pe Dibata Jakup. Nah, jadi gelar enda lit adina ayat 14 seh ku ayat 17, lit i je dua kali iulangi. Nah, jadi bas dua kali iulangi, ituriken man Musa, enda nurikenca maka posisi atau keberadaan gelar enda tuhu-tuhu penting kal i lebe-lebe kalak Israel. E maka adina reh ia njumpai kalak Israel, ipetandakenna Dibata e alu gelar si enda, tentu banci kari mis itandai kalak Israel enda ise kin si nuruh Musa e. E maka si pertama ndai ikatakenna i jenda, "Aku tetap Aku." Kita mengenal nama Aku tetap Aku enda sebagai Jahwe. Adi i bas Alkitab ikatakenna, Jahwe enda e gelar si badiana, sakral. E maka ban badiana kal gelar enda iagungken, e maka la banci ibelasken kalak Israel. E maka adina penulisen kitab i bas bahasa Ibrani, adi enggo lit kari jenda YHWH nina, la banci ibaca alu kata YHWH, tapi ibaca alu kata Adonai ntah pe Elohim. Em ban badiana gelar Dibata enda, la banci ibelasken bagi ate-ateta saja. Sakral keberadaannya. E makana, Aku tetap Aku, adi i bas bahasa Ibrani, Ehyeh Asher Ehyeh. Ia igelari Jahwe, janah akar katana i bas bahasa Ibrani e me Hayah, si ertina adalah, berada, ada, menjadi, ntah pe eksis. Nah, jadi enda me makna penggelaren, berarti kita berbicara soal kecibal, kecibal Dibata e. Aku adalah Aku, ntah pe Aku tetap Aku, nuriken kerna kecibal Tuhan si labo pernah mobah. Ia bersifat mutlak, kekal, agung, badia, bage. Jadi, e me makna gelar Aku tetap Aku enda ndai si jadi pengogenta enda. E maka terdauhen kekelengen Tuhan, Aku tetap Aku, e me gelar Dibata sundut ku sundut. Berarti dari awal sampai akhir, Alpa dan Omega, e me si igelari Ia. Sundut ku sundut, bage me pagi Ia i lebuh. Ia ulu kerina si nasa lit. Ia la tergantung man ise pe. Bage pe teridah i je otoritasna, jati diri Tuhan si labo banci ipeseri ras dibata-dibata si deban. Labo banci kita erbahan gelarna, tapi Ia sendiri nge si mpetandaken gelarna e man banta selaku Aku tetap Aku, Dibata nini-nini Israel, Dibata Abraham, Isak, ras Jakup. Gelarna enda la banci ibahani, ras labo banci ipeseri bagi gelar dewa-dewa si deban si lit i sekelewet kalak Israel. E makana iterusina ka ndai tole Dibata, Tuhan Dibata nini-nini bangsa Israel, Dibata Abraham, Dibata Isak ras Jakup. Adi sinen arah pemaknaen enda, teridah i je lit hubungen si ndeher, lit hubungen si intim antara Dibata e ras nini-nini kalak Israel enda ndai. E maka sanga ipebetehken gelar Dibata e selaku Dibata Abraham, Isak, ras Jakup, enda banci menggambarken sada bagin tentang kepemilikan. E makana Dibata e mpetandaken dirina arah nini-nini bangsa Israel enda, Abraham, Isak, ras Jakup, i je pe situhuna enggo cidahkenna maka e kin si isembah Abraham ndube. Kepemiliken berarti adi e si kerajangen Abraham, Dibata Abraham, Isak, ras Jakup, berarti ia ndube nembah man Dibata. Lit i je hubungen si dekat, hubungen si intim. E maka ikataken lit je kepemiliken. E maka alu bage, adi Dibata e Dibata Abraham, Isak ras Jakup, kalak Israel enda kesusurenna. E maka enggo otomatis ia pe pasti sikerajangen Dibata, janah Dibatana e me Dibata si isembah Abraham, Isak ras Jakup. Dibata Abraham, Isak ras Jakup enda sekaligus me ia jadi Dibata bangsa Israel. E makana Dibata enggo mpetandaken dirina man Musa, e maka kenca si e, Tuhan nuruh Musa guna njumpai peminpin-peminpin bangsa Israel, segelah iturikenna kai kin tujunna nandangi bangsa enda. Si ipetangkas i bas pengogenta enda ndai, Dibata ersura-sura nehken padan keselamaten man bangsa Israel e. Ndube ia i Mesir, enggo ibegi Tuhan serko tangisna erkiteken ia itaban, iperbudak kalak Mesir, e maka la ate Dibata ia terdauhen tertaban i je, e makana arah ia nuruh Musa enda ate Dibata mbereken pembebasen man kalak Israel, segelah e iberitakenna man peminpin-peminpin kalak Israel enda. Isuruh Dibata, isuruh Tuhan ia erberita man bangsa Israel, kerna kai kin si ate Dibata ipetangkasna. E makana terdauhen bas sada e pe, kenca isuruh Dibata Musa, labo ipelepasna bage-bage saja. Tapi lit i je padan, lit i je janji si ibereken Tuhan pe man bana. Padan enda ia ilepasken mekari i bas kiniseran-kiniseran si ialaken kalak Israel enda i Mesir, bage pe ipadanken Dibata ka tole man kalak Israel enda kerna negeri si isikapkenna nandangi bangsa Israel, negeri Kanaan, si melala kal i je dadih ras tengguli nina. E maka sada nari ipetangkas Dibata pe man Musa, maka sanga ia ndahiken dahin-dahin enda, Dibata tetap engkawali ia i bas ndahiken dahin-dahinna. La ipelepas Dibata ia bage-bage saja, tapi ikawali Dibata ia guna ndahiken si enda kerinana. E maka si jadi perenungen man banta, Moria si kelengi Tuhan, penungkunenna man banta, pernah nge kita jumpa ras Tuhan? Situhuna banci nge sijawab langsung, adina petala-tala kal kita bagi kita jumpa ras temanta, enda labo pernah. Engkai? Sebabna kita manusia si erdosa enda la ngasup ngidah Tuhan si badia e. E maka disinen ku bas perjumpan Musa pe ras Tuhan, tangtangna ibegi Musa Tuhan e erlebuh man bana, e makana, "Tangtangi selopndu, enda ingan si badia," nina. Mis nge ipalingken Musa ayona sebab la ia ngasup ngidah Tuhan si dem alu kemuliaan e. E maka kita pe bage kang posisinta. Labo kita pernah jumpa ras Tuhan petala-tala. Erkiteken kai? Kita si erdosa enda, la kita ngasup natap Dibata, natap Tuhan si badia, si dem alu kemuliaan e. E makana sitandai Dibata enda labo dari sisi fisikna. Sekali enda erlajar kita nandai Tuhan arah biakna, arah kecibalna, arah kuasana, bage pe uga Ia enggo mpetandaken diriNa man banta selaku anak-anakNa. E makana bas si enda me kenca enggo tambah penandaita kerna Dibata e, ertanggung jawab ka kita mpetandaken Dibata e nandangi sekelewetta. Sipetandaken Dibata si dem keleng ate, si dem kuasa e, baik arah pengerananta, perbahanenta, bage pe perukurenta, si encidahken maka i bas kita pe tuhu-tuhu erdahin kuasa Dibata e. Jadi selaku kita anak Dibata, bangsa Dibata, sicidahken me biak Dibata e nandangi sekelewetta, gelah kalak si deban pe tambah ka penandaina kerna Dibata e arah kita. E maka kekelengen Tuhan, adina sinen ku bas metode PA-nta minggu enda, kita menginventarisir, menginventarisir, ise kin Tuhan man bangku. Jadi, enda me sekali ateta si inventarisir, mungkin bisa kita beranjak dari sifat-sifat Tuhan, biak-biak Tuhan, si enggo ipetangkas i bas buku PA-nta, Ia kekal, Ia ada, ntah pe lit, Ia badia, Ia mutlak, la mobah, la tergantung man kai pe. Mungkin alu palas sada enda pe kari, banci ka situriken sekalak-sekalak kerna kesaksinta i bas inventarisir enda, kerna ise kin Dibata si enggo sitandai kita i bas kegeluhenta. Segelah alu bage, i bas kita ngaloken kata Tuhan arah bahan PA-nta enda, tambah ka sada pemahamenta, sada penandaita kerna Dibata i bas gelar si ibabana, Jahwe, Aku tetap Aku. Jadi, enda me kata Dibata si seh man banta. Selamat ersikap man banta kerina. Moria si ikelengi Tuhan, mari radu ras ka kita mpersaksiken penandaita kerna Dibata e nandangi sekelewetta. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, kerna kataNdu si enggo banci ialoken kami i bas kegeluhen kami, terlebih i bas paksa enda. Igejapken kami kal tuhu, maka kami anak-anakNdu labo manusia si sempurna. Labo kami ngasup nandai Kam alu sempurna i bas kegeluhen kami. Terbatas kal nge enda buah pikiren kami, terbatas kal nge enda pusuh perukuren kami, ngukur-ngukuri ise kin Kam i bas kegeluhen kami. Tapi arah bahan PA kami wari enda, Bapa, erlajar kami guna nandai Kam. Arah Kam enggo mpetandaken diriNdu nandangi kami anak-anakNdu. Arah kataNdu enda pe terlebih tambah ka pemeteh kami kerna Kam. Tapi la ate kami terjeng pemeteh kami ngenca Bapa. Pengarapen kami min, itandai kami kal Kam alu mbages, ialami kami kal Kam i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Enda me toto dingen pengarapen kami Bapa, erpengendes kami man baNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus si jadi Juru Selamat kami. Amin.